Asa sahat na uli sahat na denggan pintapinta nami tu Amanta Debata. Parhitean nami nian martangiang. Gondang tangiang i ma jo parjolo baen hamu. Uduti hamu ma annon. Ala sian Medan do angka namboru nami ro. Uduti hamu ma annon ninna tu anak Medan i. Baen damang ma.